Зырҿиара аҳәаақәа акырӡа иҭбааз, иҵаулаз, ган рацәала зҟазара ахырхарҭақәа рышьаҭа ӷәӷәаз ашәҟәыҩҩы ду, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа ирызкны иаԥҵоуп ари апроект ҿыц. Иаԥҵамҭақәа ируаку абжьынҵа хышәҭ аԥхьара мҩаԥган Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Ара актиорцәа ирылаҳҳәеит абри аҩыза апроект шыҟоу, изҭаху дааины ихаҭа иалихуеит дзыԥхьаша, ииҭаху. Убыс Маиа Џьакирԥҳа иалылхит абри абжьынҵа хышәҭ иҩымҭа. Убыс нас иансыдылгыла, саргьы шәааи, нас аус адаҳулап ҳҳәан. Аԥсуа драматә театр актриса Маиа Џьакырԥҳа илыллыршеит аҩымҭа ахәаԥшцәа азыӡырҩцәа азҿлымҳара рзаҵалартә еиԥш аарԥшра, исахьаркны аҩымҭа ианаало аԥхьара. Аиашазы, имариам исахьарку ажәала еиҿартәу аҩымҭа ус унадыххыланы аарԥшра, зегьы ирылшом рҳәеит ахәаԥшцәа. Амрагыларахьынтә иаалоз аҷкәын усгьы дласын, насгьы агәаҟ дархьанҭоз, асы дылакәашо алаф ҳәо иаапкны ишьҭаз диргаруан. Лара Маиа Џьакырԥҳа лакәзар, даара угәы рыԥхаратәы даара дызнеит, даара русеицушьа маншәалахеит Ҭемур Агрбагьы ларгьы. Асҟаамҭа, ариаҟара аамҭа, ҭыԥк аҿы лгыланы ажәабжь аԥхьара, ахәаԥшҩы азҿлымҳара ицәмыӡыртә даара иуадаҩуп. Аха илықәҿиеит ҳәа исыԥхьаӡон. Ақәыргыламҭа иалагалоуп амузыка. Акомпозитор Ҭемыр Агрба 40 минуҭ ицо аԥхьара иашьашәалоу мелодиа хаала еиқәиршәеит, асценаҟны бжьыцқьала иаирҳәеит, ҩымыз инарзынаԥшуа ақәыргыламҭа аус адырулон. Ҭемыр Агрба, акомпозитор, атеатр аҿы аус иуеит, убри иара ишәаҳаз зегьы иара иҩымҭоуп. Иара ииҩыз. Убра аӡәы абри кавалерийская ада амузыка иаҳәогьы ҿыц иҩуп. Асыԥалқәа еилаԥраауа дахьрыхәаԥшуаз, уи иааигәаланаршәеит амни амраҿаԥхасҭаҿ зны ибла хызкуаз аԥырԥалыкьқәа. Ахәаԥшцәа ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит ақәыргыламҭа. Актриса лаарԥшышьа, арежиссиор аус иадылулаз иааизакны ацәыргашьа ухнахыртә ишыҟоу рҳәеит. Еиҳаракгьы аԥышәа дук аныҟам асахьаркыратә моноспектакльқәа рықәыргылара ҳара ҳҿы уиаҟара ԥышәа дук ҳамаӡам. Насгьы иара асахьаркыратә ажәала ихырку, асахьаркыратә ажәала асахьаркыратә аԥхьара, иара уигьы ари хазы игоу ҟазароуп, иара уи аҟазараҿгьы аԥышәа актәы убри иазырҳазар ахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иҭабуп идуӡӡаны арежиссиоргьы, еиҳарак актриса, ари ас Алықьса Гогәуа иажәа асценаҟны ацәыргара уи ус имариаӡам, агәаӷьра иаалырԥшыз азыҳәа иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Алықьса Гогәуа иҭаацәа рыхьӡала азал ахь иааиз ахәаԥшцәа, апроект аԥҵаҩцәа, аусумҭа амаҵ азызуаз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит имаҭа Кан Ҭаниа. Иахьатәи ахәылԥаз аспектакль мацара акәӡам. Сгәанала, уи ҳа ҳбызшәа, ҳкультура, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа аиқәырхареи арҿиареи иадҳәалоуп. Иаҳҳәап, Даур Наҷҟьебиа ишиҳәаз еиԥш, Алықьса Гогәуа иҭынха алитература мацара акәӡам. Уи ауаҩи ауаажәлари рлахьынҵа афилософиа аанарԥшуеит. Ари иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы Денис Чачхалиа ишиҳәаз еиԥш, иахьазы ихадоу ари аҭынха аиқәырхара мацара акәӡам, аха уи еиҵагылоу аҿар рахь аиагара ауп. Апроект Алықьса Гогәуа иаԥхьарақәа аԥхьаҟагьы иадҵалахоит, еиуеиԥшым иҩымҭақәа алыԥшааны ирыԥхьалоит Аԥсуа драматә театр актиорцәа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.